Gracias, señor presidente electo, por haberme invitado a esta gala de toma de posesión. Quisiera ocuparles un minuto de esta ceremonia para hablarles de un tema muy personal en relación con un querido amigo mío desaparecido. Su nombre, Ryan White. Era un hemofílico al que se le diagnosticó el virus del SIDA cuando tenía 11 años. Murió poco después de cumplir los 18, una época en la vida en la que los jóvenes empiezan a explorar las maravillosas posibilidades que ofrece la vida. Mi amigo Ryan era un chico enormemente inteligente, valiente y muy normal. No quería convertirse en un símbolo ni un portavoz de una enfermedad mortal. Con el paso del tiempo, yo he compartido muchísimos momentos con Brian, momentos tontos, felices y tristes. Y estuve con él al final de su trayecto breve, pero lleno de momentos importantes. Ryan se ha ido y, al igual que cualquier persona que ha perdido a alguien amado por el SIDA, queremos que, aunque haya desaparecido, su vida tenga significado para todos los demás. Y deseo, señor Clinton, que usted y su administración dediquen todos los medios que sean necesarios para erradicar esta espantosa enfermedad. Y esta canción está dedicada para ti, Ryan. Like a comet blazing across the evening sky, gone too soon. Like a rainbow fading in the twinkling of an eye, gone too soon. Splendidly bright, here one day, gone one night, like the loss of sunlight on a cloudy afternoon, gone too soon. Gone too soon.